Et ass erëm eng nei Ausstellung an eisem Lycée. Dës Kéier ass et de Jeff Kayser deen seng abstrakt Biller dem Publikum virstellt. A wéi ëmmer ware mir um Vernissage dobäi. De siwente Mee war erëm e Vernissage am Jonge Lycée zu Esch. Dës Kéier huet de Lëtzebuerger Kënschtler Jeff Kayser seng Kënschtwierker gewisen. Den Uelzechtkanal war natierlech erëm derbäi fir sech dës Ausstellung unzekucken. Mäin Numm ass Jeff Kayser, ech sinn hei aus dem Minett vu Keel. An ech hale Schoul am Nordstadlycée an a menger Fräizäit, do molen ech eben. Molerei, dat huet mer, ech hunn dat studéiert an déi kann een ni esou lass loossen. Och wann een net vill Zäit huet, da muss een eben heiansdo sech Zäit huelen, da geet et erëm besser, jo. Wéi sidd Dir zu Konscht komm? Ech hunn als Kand schonn ëmmer Playmobilsmännercher ugemoolt. Déi hunn déi wäiss nach kritt da. An d'Molerei huet mer ëmmer eppes gesot an iwwerhaapt och d'Konschtwelt, iwwerhaapt de Sculpteur hat mer nach méi gesot. Do sinn ech zwar ni esou drakomm, ech sinn iwwer d'Grafik sinn ech op d'Molerei komm an bon, ech hunn e puer Stagen an der Sculpture och gemaach an déi Welt huet mech ëmmer faszinéiert, well déi Welt ass am Fong, si ka krass sinn, si ass haart vläit, mee si ass awer och immens fräi. Konscht bedeit am Fong Fräiheet, awer d'Fräiheet muss am Kapp ugoen. Wéi sidd Dir dann zu dësem Stil komm? Dat huet sech esou iwwer d'Joren erginn. Also ech géif soen, e Schlësselerliefnis, dat war deemools, wéi ech an Irland war. Do huet dee Stil hei sech vill méi erauskristalliséiert, wou een kann vun engem eegene Stil schwätzen. Virdrun huet een e bëssen lénks, e bësse riets probéiert vun der Figuratioun, dat komplett abstrakt. D'Figuratioun huet mer nach méi gesot wéi d'Abstraktioun, well do war een am Ufank zimlech verluer an bemol huet dat sech iergendwéi esou zesummegeréckelt. Eben zu deem wat Der hei elo gesitt, dass dass ni abstrakt komplett, dass et kann een ëmmer eppes erausgesinn, et ass ëmmer, et sinn ëmmer iergendwelch figurativ Formen dran. An ech mengen och net, dass ech et eemol fäerdeg bréngen op komplett Abstraktioun ze goen, well wann ech et probéieren, ech kommen ëmmer erëm zu zu menge Billercher, zu menger Handschrëft zréck. Wat ass Är Inspiratioun? D'Liewen u sech. Well d'Konscht ass am Fong esou de Spigel vum Liewen. An egal wat een elo hei an de Biller gesäit, huet ëmmer mam Liewen ze doen. An dat ka schéi sinn, dat ka schlecht sinn. Firwat déi vill Faarwen? Wann een déi schlecht Saache faarweg moolt, da si se net méi esou schlecht vläicht. Wat ass dann Är kënschtleresch Technik? Hei ass elo Acryl, haaptsächlech Acryl, well wann ee vill Schichten iwwerenee schafft, Dann hätt ee gär, dass d'Faarf dréchen ass. Wann een dat elo mam Ueleg mécht, do do muss ee méi laang waarden, dass méi eppes zéies. Bon, et kann een awer mam Acryl, dat ass, dat dréchent relativ séier an da kann een kann en openeen openee molen, ne, vill Schichten iwwereneen. Dat gesitt Der hei an de Biller, do ass ëmmer schonn e Bild drënner. Wa mer dat elo giffen analyséiere vum vum éischten Dénge bis elo, do sinn 10 verschidde Biller dann drënner am Fong. Et geet ëmmer weider, bis et eemol dann fäerdeg ass. Oder ech muss mer soen, et ass fäerdeg. Wéi fënns du dës Ausstellung? Ech fann se relativ flott. Se ass zwar ganz kuerzfristeg komm, mee mär perséinlech gefalen d'Biller awer relativ gutt. Dir kënnt des Ausstellung bis den 18 Juni vu 14 bis 17 Auer kucke kommen. Den Entrée ass fräi.